Manatu lenei afiafi sa e sau fiafia. Amene. Amene. Leai ma se tagata faanoanoa i totonu o lenei malu. O le tagata fiafia, fiafia e pei ona amata i le sauniga lenei afiafi faapea le tala a le taitai o le sauniga ua ou fiafia ina ua latou fai mai. Amene. Aleluia. O le agaga fiafia lea ua mafua ai ona tatou omai i lenei afiafi. Fiafia o le a tatou feiloai ma le Atua. Amene. Fiafia o le a tatou tapuai faatasi ma le agaga o le Atua. Maualuga ai pea se viiga o lo tatou Atua. Mea lea na valaauina ai tatou e Ia. Amene. Sa e soifua ma ola ifo i se olaga te le o lo o i ai pe tutusa mea sa e mafaufau ai ma mea sa ou manatunatu i ai. Mamao lava lea ituaiga auaunaga ua oo i ai i le mafaufau. Amene. Haleluia. Ia ae o le Atua, na te silafia le mea tatou te le o vaaia. Amene. O le mea lea e lelei ai le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua soifua. Na te silafia le mea lelei mo tatou, tatou te le o iloa e outou fofoga ma o tatou mata ia. A ua tapena e ia le manuia. Amene. Ola mai i Ekalesia, e le iloa le mea o le faaolataga. Amene. Pea na o le toaga i le lotu o le sao lea o le olaga. Amene. Ae leai, e i ai le mea ua tapena e le Atua, e le gata o lou soifua, a o lo tatou ola. Amene. Pei la ona i ai lenei afiafi, vivii ai o tatou agaga e ese foi le tapuaiga e tapuai ai i le Atua. E moi sa tatou tapuai mai le la ituvai, ia e ese foi le faiga. Ae faafetai, o i ina lea sa tatou pula ai tatou ma, e moni ai ai le Atua. Amene. Lea ua tatou oo mai i le isi foi suiga, e sao lava, e lelei lava le Atua. Amene. Ia ave lea o se pati tele mo le Atua i lenei afiafi. O le Aso Sa lenei, o lea sa allocate pe sa faapena ona atofaina o le tatou Aso Sa e tatou te omai faatasi ai i mafutaga taitasi. Amene. E faafetai i le Atua. Amene. Lea la sa manatu e fia avatu se avanoa i se taitai o se mafutaga. Ia ae peitai ona o le tatou taimi. Ia, e i ai se isi e fia... A lea la avatu le... Amene. Ia, masalo e i ai se taimi, ia. E le faateia atu oe, ia, ae... Ae pei o le mafuaaga lena o le Aso Sa lenei ma le afiafi lenei. O le afiafi o le agaga faafetai i le Atua. I le amataga mai lenei tausaga e oo mai i lenei Aso Sa, le Aso Sa muamua o le masina mulimuli. E maofa o tatou loto. Amen. We are so amazed. How can we arrive? Amen. Who brought us from this far? Amen. Hallelujah. It's amazing. I le tagata. Amen. A o le Atua, na silafia e ia. Amene. Tatou sa taumate e pei o upu a toeaiina foi sa taumate le ete pe oo mai nei. Amene. A o le Atua, ua i ai oe i fuafuaga a le Atua. Ua i ai fuafuaga mamana a le Atua. Ua uma ona faapolokalame e le Atua lou soifua ma lou ola i le taimi ma lau tiute, o lau matafaioi, o lau auaunaga. Amene. A o tatou, walk by faith. Amene. Nei la afiafi, ia, o le a tatou talatalanoa i le uiga o le Aso Sa ma le mafuaaga o le Aso Sa lenei, o le taulaga faafetai i le Atua. Amene. O lea la e faaautu se aveai mo tatou i lenei afiafi, ina ia faapena ona faamautuina, amene, le faatumauina, faatumauina pea le lua mafutaga vavalalata ma le Agaga Paia. Amene. Ia faatumauina pea le lua mafutaga vavalalata ma le Agaga Paia. Maintain your relationship or your close relationship with the Holy Spirit. Amene. Aisea mea ua faaautu ai faapea se feau po o se aveai mo tatou? Auā foi o le Agaga Paia na taitaiina mai tatou. Amene. E te talitonu i ai. He was leading us from the beginning of this year till tonight. He is still leading us. Amene. And He is continue to leading us tomorrow. Amene. E faaauau pea. O le mafuaaga lea o se faautu o se avea'i. Ia faamau, faatumauina pea. Aua ne i suia. Amene. Ua o le aso sa lenei o le aso o tatou taulaga faafetai te ua oo taeao, ua uma lou fia tumau i le Agaga Paia. Amene. Aisea, la ua e oo mai ua uma le agaga faafetai. Amene. Leai. O le aso sa lenei na atofaina tatou te faafetai ai i le Atua. A o le taitaiga a le Agaga Paia e faaauau pea. Amene. O le mafuaaga lea o faautu ai, ia faatumauina pea lau mafutaga vavalalata ma ia. Close relationship with Him. Intimacy with Him. Amene. Ia vavalalata pea lau mafutaga ma ia. Ia, la tatou amata mai la i le tusi lea Salamo 34. O i ina lea o le a faapena ona sauni le susuga i le toeaina e faitau, ia, manaia le tatou faitau faatasi i ai. Salamo e 34 o le fuaiupu e muamua i le 3. Se i tatou vaavaai, ia, po o le a se mea e taitai ai tatou, o le a foi se finagalo o le Atua e faapena ona tatou faataunuuina i lenei afiafi. Ia, afai ua maua lau tusi, saunoa mai, amene. Amene, viia le Atua. Ae me tatou te tatou te le faitau faatasi ai ma le susuga i le toeaina. Ia. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e lē aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo i ai e ua puapuagaina, ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. Amene. Amene. Ai mai lava le fuaiupu muamua. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava. Amene. Tago la oe e tuu i ai oe i le fuaiupu lena. Ae tago la e faitau mai ma lou leo tele ma le malosi. Ia. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava. Amene. E lē aunoa foi ona viiga i lou gutu. Amene. O le agaga faafetai lena i le afiafi lenei. Aleluia. E le tasi se aso e te faafetai ai i le Atua. E te faafetai, ou te faafetai i le Atua i aso uma. Se i uma le soifuaga ma le olaga lenei, faatoa uma lea o lau faafetai i le Atua. Amene. Aisea? Aua foi ua tatou iloa o Ia lea o lo o agalelei pea. Amene. O le Agaga Paia lea e taitai mai tatou. O lona uiga, e tatau lava ona tatou faafetai i le Atua i le taeao, faafetai i le Atua i le afiafi, faafetai i le Atua i le po. Amene. Aso uma. Ae a e mafaia taimi uma, oka se maualuga o le viiga o le Atua. A lea e aumai le se aveai o aso uma, o lona uiga, aso muamua, o le aso lua, o le aso lulu, o le aso tofi, o le aso faraile, o le aso toonai, o le aso sa, o aso uma e te soifua ma ou ola ai. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Faailoa i le Atua lona matautia ma lona silisili ese ma mea ua ia faia i lou soifua ma lo tatou ola. Amene. Le fai mai Tavita, ou te faafetai i le Atua i aso uma o lou ola. Amene. O aso uma e te soifua ai, o aso uma ou te ola ai, e tatau ona ta faafetaia le Atua. We must give thanks to our Father for all the great things He has done and He has given to us. Amene. Hallelujah. Te iloa e fiafia o le Atua pe a e faafetai atu ia te ia. Amene. Ae foaia foi se mea i se tagata ae faalogo atu la e faafetai mai. Pei toe sii le isi agaga fia foai. Amene. Aisea? E faapena foi lagona o le Atua. A iloa e tatou ona faafetai ia te ia, se toe foai mai foi e ia isi mea e sili atu. E toe faia foi e ia nisi mea lelei i lou soifua ma lo tatou ola. Aisea? E faamaoni le Atua. A tatou tautau o ia ma faafetaia Lona lelei, He will give more unto you. Amene. He will give more unto you. He is so faithful. E faamaoni le Atua. Aleluia. Aleluia. O le mafuaaga lena e tatau ai ona tatou faafetai i le Atua. E mai le Salamo 103, na a tatou o ai upu faafetai i le Atua. Amene. Pe aisea e tatau ai ona tatou faafetaia le Atua. Salamo 103 o le fuaiupu muamua i le fuaiupu e 5. Aleluia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi o totonu ia te au ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa, o le faamagaloina o amio leaga uma lava, o le faamaloloina ou ma'i atoa uma, o le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale, o le e malie ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Amene. E i ai se vaega o mea ia na faitau atu na e aafia ai. E i ai ni vaega o fuaiupu ia sa e maua ai ma ou maua ai. E moni e sao lelei, leai ma se isi na saogalemu lona ola po o lona soifua. E i ai faafitauli, e i ai mea tutupu i le soifuaga ma le siomaga lea te soifua mo tatou ola ai. A o le alofa o le Atua, a o le agalelei o le Atua, lea ua faasaoina mai ai tatou. Amene. Mai lava le fuaiupu muamua, lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au, faamanu i lona suafa. Pōpō lea o lou agaga, fea na i lou agaga? A mea e te le fai ai i lou agaga, lou agaga e, se faamanu atu ia i le Atua. O mea uma o i totonu ia te au, faamanu i lona suafa. Fai mai la e a le fuaiupu e tolu? O le faamagaloina. Amene. A lea sa tatou faamanatuina. O le na faamagaloina o tatou amio leaga uma. Amene. Le alofa lea o le Atua e tatau ona tatou faafetaia. Ua tatou magalo. Ua tatou magalo ona o le toto o Iesu Keriso. Tau amiotonuina oe, tau amiotonuina au, le amiotonu a le Atua. E leai sa ta amiotonu. E leai se sala a le Alii Faaola o taua e tatau ona faasala, o taua e tatau ona faafano i le faafanoga lea. Ae peitai ua alofa mai le Atua, faamagalo i taua. Haleluia. Ai o le faamaloloina o tatou mai atoa. Amene. O le faamaloloina o tatou mai atoa uma. E leai ma se isi e le i oo ai se mai o le tino, a o le mai e le o se mea mai le Atua. Amene. O le mai o le mea lea e sau le tiapolo e faavaivai ai le tagata ua fiafia i le Atua. E le o malolo foi le tiapolo e sau e aumai mai ma faamai e faavaivai ai tatou. A o le faatuatua ma le talitonu i le upu a le Atua, o faalavalava o Iesu Keriso e malolo ai tatou. O faalavalava o Iesu Keriso ua lava ma totoe e malolo ai so o se mai, e tutusa le kanesa ma le fulu i le Atua. O faalavalava o Iesu e malolo ai. By his stripes we are healed. Amene. Hallelujah. We must have faith in Jesus. Amene. E tatau ona faatuatua, talitonu i ai le upu a le Atua. O faalavalava o Iesu e malolo ai tatou. Mai a le fuaiupu e 4. O le faaolaina mai lou ola i le tuugamau. Amene. E i ai tagata toeitiiti lava a maliliu. Amene. Faasao mai ai le Atua. Aisea? E i ai le finagalo o le Atua mo oe. E i ai le mafuaaga na faaolaina ai oe e le Atua. Amene. Ou te faamanatu mai le, e i ai le faalavelave, e i ai lau taavale na lavea i tai Henderson. O le taavale, o lau taavale na ou ae atu i le aega o le taavale na sau mai luga ma sau o saosaoa. E vaiti la le auala. Ua ou tilotilo atu, e le i mafai ona control mai e le avetaavale lana taavale. Ou tilotilo i autafa, leai lava se mea ou te alo ai. Ou vaavaai atu, o le oti le mea ua oo mai. O lau vaavaaiga i le sau a le taavale e le vaiti le auala, a o faigaluega na i tai. Ou vaai atu ua oo mai le taavale. Faafetai i le Atua, ou te le iloa po o faafefea ona ou oso i tua o le footpath. Lavea uma lau taavale, lavea mai lava le pito, le pito i luma i lou itu, tau lelei lava i tua. Leai ma se mea na afaina, leaga le taavale, e leai ma se vaega o lou tino na afaina. Faafetai ai i le Atua i le toto o Iesu Keriso ma le tatalo i Ekalesia. Faasaoina, tele le afaina o le taavale. Faafetai sa mafai ona fai e le insure pe toeitiiti lava 8,000 le mea na toe fai ai. A o le agalelei o le Atua mafua ua toe faamanatu atu, ua faamanatu mai e faailoa le agalelei o le Atua. O le mea lea e le mapo ai lota agaga faafetai i le Atua i Lona agalelei. Pei la ua manatua, faamanatu mai le Agaga o le Atua ona o le fuaiupu lea, o le ua faaolaina mai lou ola i le tuugamau. Amene. E i ai le tagata oti ai i le agasala, e le i mafai ona faaolaina. Amene. Amene. A o tatou, lea ua faaolaina mai tatou mai gutu o le tuugamau, mai le faafanoga. O le a le mea tatou te le faafetai ai i le Atua? E alofa le Atua ia te oe. Aleluia. Ua le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. Ua le faafouina lou malosi faapea o le aeto. Amene. E le gata e faapale oe i le alofa, faafou lou malosi. Amene. E i ai le aso mafa galuega tigaina, maua le malologa i le po ala maleifua ae i le isi aso fou, ua maua lou malosi. Amene. Ua maua lou malosi. O i e te talitonu ai le upu a le Atua, na te avatu le malosi i le ua vaivai. Amene. Amene. Mai na te faafouina lou taulelea faapei o le aeto. Mai o e faatalitali i le Alii, e faafouina i latou. Amene. E faafou e le Atua lou malosi. Auauna i le Atua ma le agaga faafetai ma le agaga faamanu i le Atua. E le gata i le Ekalesia o le mea o lo o e galue ma e auauna ai, o aiga, e faamaoni i le Atua na te faafou lava lou malosi. Amene. Sau le tiapolo e avatu le vaivai ma le mai, aumai lava e le Atua le malosi. Aisea? Leaga o le upu lea a le Atua. O le mea lea tatou te faafetai ai i le Atua, ona o mea ua Ia faia mo tatou. Amene. Haleluia. Na te avatu le malosi ia te oe. A le Efeso muamua le fuaiupu e 3. Faamolemole se o mataupu ia, o le agaga faafetai ia i le Atua, mea ua faia e le Atua. Amene. Faamanuia mai le Atua ia te oe i lou soifuaga i le tino nei, ma le olaga lenei soifua ma o tatou ola ai. Tatou faitau, po o le a se mea e finagalo ai le Atua na faailoa ia Paulo, e faapena ona faailoa ia i tatou i lenei afiafi. Efeso lona mataupu muamua, a o le fuaiupu e 3 faamolemole. Ia faafetaia le Atua, o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le ua faamanuia mai ia te i tatou i mea uma lava e manuia ai i la le agaga, i mea o i le lagi, ona o Keriso. Amene. O lea sa e faalogologo i le Salamo 103, o manuia o le tino. Amene. O manuia o lou tino, o mea e faia e le Atua i lou soifua ma lou tino. Amene. I lou ola, i lou soifua ma lou ola i le tino nei. Amene. Na te faamalolo i lou ma'i, na te faamalosia, na te faafouina lou malosi. Ae fai mai le mataupu lea e muamua le tusi a Efeso, ia tatou faafetaia le Atua le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, le ua faamanuia mai ia i tatou i mea uma. Amene. I mea uma i fea? i le lagi, ona o Keriso. Amene. O a la manuia lea na tatala e le Atua mai le lagi mo tatou? Amene. Foaina mai Lona Agaga Paia. Amene. Aleluia. E le i afio mai i le lalolagi le Agaga Paia. Na afio mai le lagi. Amene. E mai, o le ua faamanuia mai ia te i tatou i mea uma i la le agaga. Amene. I mea uma i la le agaga. O lona uiga, o a mea alofa le Agaga Paia na ua e maua, o a fua o le Agaga Paia na ua e soifua ma o tatou ola ai, o mea ia ua foaina e le Atua tatou te soifua ma ola i le lalolagi lenei. Amene. Ua ia te oe le alofa. Amene. Aleluia. Ua ia te oe le olioli. Amene. Le te olioli ai a e le aunoa i le Alii. Amene. Le te galue olioli ai a. Amene. Le te galue fiafia ai a i le Atua. Amene. O le a le tigaina, o le a le mamafa, o le a le mafatiaga, e te olioli ai i le Alii. Amene. Aua o le olioli i le Alii o lou malosi lea. Amene. Na te aumaia mea ia e faapena ona fua i ai lau savaliga ma lau savaliga, o lau auaunaga ma lau auaunaga, ina ia tatou auauna pe tusa ma le finagalo o le Atua. Amene. Le ua faamanuia mai ai tatou i mea uma lava, i la le agaga. Amene. Aleluia. Le a se meaalofa le Agaga Paia na ua faameaalofaina ai oe? Tautala le gagana eseese. Amene. Faamalolo mai. Amene. Amene. Ua i ai le isi ua maua le agaga o le perofetaga. Amene. Meaalofa o le perofetaga. Amene. Suesue i agaga. Amene. O mea ia e manao le Atua tofusia ai tatou. Amene. Foaina mo tatou. Tatau la ona tatou faafetai ai i le Atua. Amene. Aleluia. Aua e le i nofonofo le Atua foai e aoga mo tatou. Tatou te auauna ma galulue ai. Aua e le faigofie le savaliga lea tatou te soifua ma ola ai. Amene. E fai mai ua foaina e ia le Agaga Paia i totonu ia i tatou. E le gata ua afio o ia i totonu ia te oe, luga ia te oe, i ai faatasi ma oe. Amene. Mai e sili lona malosi nai le o lo o fealualuai i le lalolagi. Ave lea o se patitele i le Agaga Paia o le Atua. He is our great helper. Hallelujah. He is our leader. Can lead us. Hallelujah. Na te taitai ia te oe. O le Agaga Paia lea o le Atua, lea ua tatou oo mai i le afiafi lenei. Amene. Tatou te le iloa le faigata, a o le mafai mai ia te ia. O le poto mai ia te ia. O le malamalama mai ia te ia. O le faaaliga mai ia te ia. Mafai ona tatou oo mai ai i lenei afiafi. Aua ua fai mai le upu a le Atua, na te le foaina mai se agaga tatou te toe fefefe ai, a o le agaga tatou te matatau ai ma valaau atu ai i ava le Tama. Loto tele ai ma faamalolosi ai. Galuega ia a le Agaga Paia o lo o faia i totonu ia i tatou. Na te taitai ia i tatou, faailoa ia i tatou le finagalo o le Tama. Amene. Haleluia. Ea, sa e savali fiafia ma lenei tausaga. Amene. Praise the Lord. Olioli ai le Alii. Tatou o le savavali ai i luma ma le fiafia. Amene. Faafetai o na ua e silafia ma e malamalama, e le o se mea faaleaoga lou tautiga i le Alii. O lau auaunaga, o lou tiute, faiva ma mea uma ua foaina e le Atua, faameaalofaina ai le Atua ia te oe, mea ia e te faaaoga mo Lona finagalo. Manatua lenei afiafi, momoli mai le agaga faafetai i si uso a faifeau ia Misa. Faafetai i le Atua i lana faamalologa i lana auauna. Vaavaai i le agalelei o le Atua, le fai vavega o le Atua. Toe faafoisia le malosi i lana auauna. Maualuga se viiga o le Atua. O i tatou te iloa ai le faamaoni o le Atua. i le talitonu ma faatuatua ia te Ia. Aleluia. O mea ia ua tapena e le Atua, e ao ona tatou faafetaia ia te Ia. E le gata o manuia i le tino, o manuia i le agaga lana o i. Aua foi o i lea na folafola e le Atua e oo i ai lana faamanuia. E le gata e manuia oe i le tino, e manuia oe i le agaga. Amene. E le pepelo la le Atua, lea na talanoa i le Tusi a Salamo 103, o manuia o le tino, o le Efeso, o manuia o le agaga. Amene. A foi ua i ai le Agaga Paia i totonu ia i tatou, fesoasoani o lo tatou vaivai, na te faailoa ia te oe le finagalo o le Atua. Le mea lea e faafetai ai le Atua i lenei afiafi, ona o lona agalelei ma lona manatu mai ia te oe. O le laina mulimuli, o le laina lona lua o le fuaiupu muamua o Salamo e 100, Salamo 100, Salamo 34. Ou te vivii, a le laina lona lua faamolemole fuaiupu muamua. E le aunoa ona viiga i lou gutu. Amene. E le aunoa ona viiga i lou gutu. Amene. O mea ia e lua e ese le fiafia i ai o le Atua. E le gata o le agaga faafetai, a o le viiga e molimoli atu ia te Ia. Amene. E talanoa ai Tavita, ou te faafetai i le Atua i aso uma o lou ola, e le aunoa foi ona viiga i lou gutu. Amene. Aleluia. Faapena se lagona ia te oe le tagata faatuatua, le atalii ma le afafine o le Atua. E tatau ona tatou vivii i le Atua. Amene. Aua fai mai le upu o le Tusi Paia, o mea uma e fai manava, latou te vivii i le Atua. Amene. O le mafuaaga foi lena e le malolo ai Tavita, fai mai, e le aunoa foi ona viiga i lou gutu. Aleluia. O lona uiga e vivii ia Tavita i aso uma. Aleluia. E le aunoa. E tautau lava le lelei o le Atua. E tautau lava le silisili ese o le Atua, ma le matautia o le Atua, ma le fai vavega o le Atua. E vivii ai lava lona loto i le Atua i mea ua faia e le Atua. Amene. Tau mai la le Isaia 12 le fuaiupu e 5 ma le 6 faamolemole lava. Pepese atu ia iā Ieova, auā ua faia e ia mea silisili ese, inā faailoa atu ia lea mea i le lalolagi uma. Alaga ia, ia leotele ma le fiafia, o oe o le nofo i Siona, auā e silisili ese le paia o Isaraelu, o le o afio i totonu iā te oe. Amene. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 5. Pepese atu ia i le Alii, auā ua faia e ia mea silisili. O a ni mea ua faia e le Atua mo oe? O a ni mea silisili ua faia e le Atua i lou soifua ma lo tatou ola? A mea te le vivii ai i le Atua ma faamanu i lona suafa? Aleluia! E mai pepese atu ia i le Alii, aua ua faia e ia mea silisili. Inā faailoa atu ia lea mea i le lalolagi uma. Amene. Alalaga ia ma le fiafia. O le a le mea ua faia e le Atua i lou soifua? Faailoa, amene. Vivii i le Atua ma faailoa. E aoga le faailoa, e manuia ai foi le isi tagata. Amene. O le a le mea ua faia e le Atua? E vivii oe ma faamanu i le Atua. Vaavaai mai le lalolagi, le manuia mai le Atua o lo o ia te oe. Amene. Aua ne i mapu lau viiga i le Atua. Vivii pea e le aunoa. Iosua e 6 le fuaiupu e 20. Ua ili pu e faitaulaga, ona alalaga ai lea o le nuu. Ua faalogo le nuu i le leo o le pu, ona alalaga lea o le nuu i le leotele, ona solo ai lea i lalo o le pa, ona o ae ai lea o le nuu i le aai taitasi i o latou luma, ua latou aea foi le aai. Amene. O le tala masani, amene. Le pa foi lea o Ieriko lea sa faapena ona siomia. Ne mafai e le nuu o le Atua ona sopo, ona oa agai ai i totonu. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, na ili pu ma alalaga i latou ma vivii i le Atua, fai viiga i le Atua, ona solo ai lea o le pa. Amene. O a faafitauli o le soifuaga, o a mea faafaatiatamai o le olaga ma le soifuaga lea tatou te soifua ma ola ai, vivii i le Atua. Amene. Pese oe i le Atua, e fai lava e le Atua le mea silisili mo oe. O le a le mea faigata, vivii i le Atua. Amene. Faamanu i le Atua. A lea na fai e le nuu o le Atua, le fanau a le Atua. Na ona vivii lava ae solo ai pa o Ieriko. Amene. O le a le mea faigata ona e sopoia, o le a le mea faigata ona le breakthrough ai, vivii i le Atua. Amene. Pese fiafia, alaga fiafia oe i le Atua. Just praise the Lord. The Lord will do it for you. Amene. Hallelujah. Just give praise to the Lord. And the Lord, your God Almighty, will do it for you. Whatever hardship we go through, God is able to do it. But for us, just praise the Lord. Just praise the Lord. Shout to the Lord. He will do it for you. Amen. Mai nona alalaga ma pepese ilipu ma fai viiga. Solo a lea o le pa. Saoloto i latou i totonu o Ieriko. Aleluia. Galuega 16, o le fuaiupu e 25 seia oo i le 31. O le tulua o po ma ao, ua tatalo ai ma pepese o Paulo ma Sila i le Atua. Ua faalogo foi ia te i laua e ua noanoatia. Ona faafuasei mai lea o le mafuie tele, ua luluina ai faavae o le falepuipui. Ua matala mai ai uma faitotoa, ua manuunu ai foi o latou noanoataga uma lava. Ua ala le leoleo o le falepuipui na moe, ua na iloa faitotoa o le falepuipui ua avanoa. Ona sei lea e ia o le pelu, a fasi ia te ia, faateia ua sosola e na noanoatia. A ua alaga Paulo ma le leotele, ua faapea atu, Aua ne i faia e oe se mea e leaga ai oe, auā o i nei matou uma lava. Ona fai atu lea o le ona fai atu lea o ia e aumai ni afi, ona oso mai lea o ia ma faapau i luma o Paulo ma Sila na gatete. Ua na aumaia foi i laua i fafo, ua faapea mai, Alii e, se a le mea e tatau ona ou faia ina ia faaolaina ai o au? Ua fai atu i laua, Inā faatuatua ia i le Alii o Iesu Keriso, e faaolaina ai oe atoa ma lou aiga. Amene. Na o le viiga alalaga i le Atua. Mai o ia sa falepuipui ai Paulo ma Sila. E le na o Paulo ma Sila sa i totonu o le falepuipui. E i ai ma isi sa latou falepuipui faatasi. E i ai isi tagata sa loka faatasi ai i. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, na alalaga ma pepese ma tatalo Paulo ma Sila i le Atua. Amene. Ona matalatala ai lea o faitotoa o le falepuipui. Na faia e Sila ma Paulo se galuega e tatala ai? Leai. Na alalaga ai laua ma pepese fiafia. O le falepuipui e le o se mea faigofie. E le o se mea e faapena ona fiafia i ai se isi. Amene. A loka le tagata, e fia saoloto. Amene. A o le mea lea na fai e Paulo ma Sila, e le i faapea na mamafa ia i laua le falepuipui. Amene. Ua lailoa le aao matautia o le Atua. Ua lailoa o lo o soifua le Atua. Ua lailoa le galuega la te faia e fiafia i ai le Atua. Na o le alalaga ma pepese, vivii i le Atua. O le a le mea ua tulai mai? O le a le mea ua oo i ai? Na o le vivii ia ma faafetai i le Atua. Faamanu i le Atua. Fio mai lea o le Atua e faataunuu ana fuafuaga e faailoa ai le lalolagi. E moni lava, e matautia ma silisili ese le Atua. Amene. Fai mai le tala a le Tusi Paia e pei ona tatou faalogologo i ai, vivii ma pepese Saul ia Paulo ma Sila, ma tala noanoataga o le falepuipui, ma tala ai ma noanoataga o i latou sa falepuipui faatasi. Amene. E matala faitotoa, ae matala ai ma noanoataga o i latou sa loka. Amene. Ua saoloto. Amene. Le matautia o le Atua. Saisaitia i mafatiaga ae tatala i le viiga. Amene. E saisaitia i le amioleaga ae tatala i le viiga. Amene. Aafia atu ma le tagata le talitonu i mea e faia e le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua ala le leoleo na moe. Amene. Vaai atu le leoleo ua matalatala faitotoa. Manatu lea o le leoleo lea sa i ai, ua sosola Paulo ma Sila, sosola ai ma i latou uma lea sa loka ai i i. O le a le mea na faia e le leoleo lea? O le a pule i lona ola. Amene. Mai lona aapa ifo lava o le leoleo i le pelu, o le a faauma ia te ia ae valaau atu Paulo, Aua! Aua ne i faaoo le oti ia te oe. E leai ma se isi o i matou o alu ese. O lo o i ai i matou uma i totonu o le falepuipui. O le a la le mea na oo i le leoleo lea e pei ona tatou faalogo i ua liu suavaia lona loto. Amene. Aisea? Ua ofo i mea e faia e le Atua. Mai loa le tala a le leoleo, o le a ea se mea ou te faia? O le a ea se mea ou te faia e faaolaina ai au? Aleluia. Ai le tala a Paulo ma Sila, na o lou faatuatua i le Atua. Just by faith in God. Na o lou faatuatua i le Atua ona faaolaina ai lea o oe. O le a le mea na faia e le Atua? Faailoa lona matautia. Faailoa lona matautia. O le a le mea na faia e Paulo ma Sila? Na o le vivii lava ma faafetai alalaga i le Atua. Faia lea e le Atua. O a faafitauli, o a faigata, leai se mea faigata i le Atua. Just praise the Lord. Amen. Just praise the Lord. Give thanks to our Father in heaven, and He will come and save us. E le puupuu le aao o le Atua. Lea na aapa ma laveai. O lona aao foi lea e laveai ia te oe. Lea ua mafua ai ona tatou oo mai lenei afiafi. Ua mafua ai ona tatou faafetai ia te ia. Matautia mea ua faia e le Atua. Aleluia. Matautia mea ua faia e le Atua. E ofo ai le tagata, a ua masani ai le Atua. Aleluia. Toe foi le autū o lenei afiafi. Maintain your close relationship with Him. Faatumau le lua mafutaga ma le Atua. Faatumauina le lua mafutaga vavalalata ma Ia. Lea ua tatou oo mai i le Aso Sa muamua. Lea o le a tatou aga atu ia i mea e faailaila mai e le alii o le lalolagi, amene, e iu lava ina sese ai le isi o tatou. Amene. Poto ia o le tiapolo. Ae faafetai i le Atua i lana upu lenei afiafi. Faatumauina pea le lua mafutaga vavalalata ma ia. Amene. O ia foi lea na te toe taitaia tatou i le afiafi lenei, seia oo ai i le la tausaga. Amene. He is still continue to lead us. Amene. But for us, just follow His leading. Amen. And maintain our close relationship with Him. He is greater than the one who is in the world. Greater is He who lives within you than the one who is in the world. Silisili le alofa ma le matautia ma le malosi o lea o lo o i totonu ia te oe. O ia lea na te taitaiina pea i tatou, na te faaauauina pea seia oo i le aso e afio mai ai lou Alii faaola. Amene. Faatumau. Aua ne i e faamamolua le Alii. E ala ona alu ese le Agaga Paia o taua, ua ta le mananao ia te Ia. A o le finagalo o le Atua mo tatou lenei afiafi, le agaga faafetai lea ua molimoli ia te Ia. A o Lona finagalo, faaauau pea, faatumauina pea, seia oo i le aso e afio mai ai, po o le aso e valaau mai ai. Amene. Lua aso lea e faatali ai tatou. O le aso e valaau mai ai o Ia, ma le aso e toe afio mai ai o Ia. Amene. A o le tatou mafutaga ma Ia, lea ua valaau mai o lea ua fetalai mai o Ia i lou soifua ma lo tatou ola, i lou loto, i lou finagalo ma o tatou loto, faatumauina pea, faatumauina pea, faatumauina pea, e le gata e faatumauina, ia faaauauina pea. Aua e te faamamulua le aao o le Atua. Aua e te faamamulua le aao o le Agaga Paia o lo o taitai ia te oe. E i ai taimi na te tauave ai ia te oe. Amene. A mamafa ma tigaina, na te sii ia te oe. Aua o lona lea finagalo, na te avatu le manuia ia te oe. Aleluia. E faapefea ona faatumau le lua mafutaga ma ia? Amene. E faapefea ona faatumauina le tatou mafutaga vavalalata ma ia? Muamua, toaga e tatalo. Pray. Amene. Pau lava lea o le mea e mafai ona pipii lua mafutaga ma ia. Tatalo. Amene. Aua e te faavaivai tatalo. Mai ia Paulo, aua e te faavaivai i le filiga malosi pea lou loto. Auauna i le Atua. Amene. Finafinau le tatalo. Mea lea na te faatumauina, o le mea lea na te faaauauina le lua mafutaga ma ia. O le tatalo. Amene. Lua, read the Bible. Amen. Ke fia moe pe afai kau tusi. Kau maua ai au le isi taimi. Le umi a fai kau e faaifo mai kama. A o le, o le tiapolo. Aisea? E manao ia aua ne i vavalalata ma le Atua. Aua ne i close le lua mafutaga ma le Agaga Paia. A o mea ia lea e manao le Atua e faaatili ai ona faamausali ma faamautu le lua mafutaga. E le gata e te tatalo i le Atua, faailoa i le Atua lo, le mea e te manao i ai, valaau ia te Ia, talatalanoa i le Atua. Amene. Lua, faitau lana upu, leaga o lana upu lea, o i o lo o i ai le taiala o lou soifua ma lo tatou ola, le upu a le Atua, faatonutonuina ai tatou, aoaoina ai tatou, e faapoto ai tatou, ia ma aoai, aoao, faatonu, faapoto. Amene. I le amiotonu a le Atua, fai mai ia ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua. Amene. Vaai le mea e manao le Atua ia e oo i ai, ia atoatoa pea ona e lelei, ona o lana upu. Haleluia. Tatalo, faitau le upu a le Atua, faaalu sau taimi. Amene. Te mafuta ia te ia. Aua e ese le taimi o le tatalo, ese lava lau taimi paganoa ma ia, ese le manaia o le taimi lea te mafuta, e te faalogo atu, e te i lava ua e tagi. Amene. Te i lava ua maligi ou loimata. Amene. Pe a faapea ua i se taimi paganoa ma ia, te faalogo atu, e te i lava ua e tagi ae te le i mafaufauina e te tagi, ua e lagonaina le Atua i le mea o lo o e mafuta ai. You can feel him. Amene. Faamaoni le Atua. O i ina e atili ai ona faamautu ma faamausali ma close ai le lua mafutaga ma le tatou mafutaga ma ia. Fa, toaga i tatou sauniga. Amene. Toaga i sauniga, amene. Toaga i le lotu. O i e toe faamalosia ai lo tatou ola faaleagaga. Amene. Pei lava ona talanoa le tatou taitai, ese lava le tapuai mai le fale, ese le tapuai i i. Ke iloa lau faamaonia, leaga e masani na ou alu i le malae lakapi, se ese lava le makamaka atu i le TV, ese le makamaka i le malae. Amene. Ke le iloa pe talitonu i ai, a e alu nei i le malae, e pau lava le mea e le manaia o le taimi o le a toe foi mai le fale. A o le makamaka i le malae, sole, matuai ese lava ma le makamaka i le TV. O le malae e te maua umaga lava mea uma. A o le TV, na o le mea la e alu i ai le camera. Amene. Faapena foi la i, na o le mea la e alu i ai le camera. A o le tapuai i i, o lo o i ai le agaga o le Atua, o lo o i ai le saolotoga e te saoloto ai. Amene. Te vaavaai i le matautia o le Atua. Amene. Aleluia. Aua ne i misi. Koe misi. Amene. A faapea leaga misimisi taua i le tausaga ma vaiaso lea, toaga mai i ai. Amene. E le o se mea faaleaoga lou sau i le Alii. Amene. Aleluia. Aleluia. Ese le manaia o le mafukafuka faatasi o le au uso. Amene. E le gata e maua le koko alaisa aifua, ia. Ae maua le fellowship faatasi ma le agaga o le Atua. Amene. O mea ia e ma e faapena ona mausali ai lava ma fealofani. O mea lelei ia e fealofani ai le aiga o le Atua, le fanau a le Atua. Amene. Na vaavaai mai lea o le lalolagi, e moni lava o fanau a le Atua lea i totonu o Magele. Amene. E ai faatasi le latou alaisa, e ai faatasi le latou sanuise, e fetufaai a latou mea, e fealolofa ai. Amene. A o ai e mafua ai? O le Agaga Paia. Amene. Lea o lo o i totonu ia te oe, na te faia mea silisili. Amene. Aleluia. Aua ne i faamamulua le aao o le Agaga o le Atua. Moni tatou te le o vaavaai o fofoga mo tatou mata, a o lo o i ai o Ia ia te oe. Fesoasoani ia te oe, taitai oe, faamanatu ia te oe mea e finagalo i ai le Atua, faailoa ia te oe le finagalo o le Atua. Na te faapupulaina o tatou mata faaleagaga, ma tatou vaavaai le manuia ua tatou le maua, ae tatou te vaavaai ma maua i le faatuatua. Amene. Le mea ua tatou le vaai i ai, ae e savali ai i le faatuatua, e te pai i ai. Amene. Hallelujah. Hunger for more. Amen. Hunger for more of His Spirit. Ia e galala ma ou fia ai le Agaga Paia o le Atua. Tele o lou naunau, o le tele o lou galala, na te faamalieina le galala o lou agaga. Amene. Mai o le malie ai lou manao i mea lelei uma. He is your God. He is your Father. Faithful to His word. Amene. Hallelujah. Mai Tavita, se ua fia inu lou agaga ia te oe. Hunger for more, hungry for more, thirsty for more of His anointing, more of His Spirit. Ai le le mafai ona koe va ulua ma le Agaga Paia. Close ai le lua relationship mai ia. Hallelujah. Mea mulimuli, faamuamua le Atua. Put God first. He is your first priority. God, not our family. God first, and then your wife and your husband and your family. Faamuamua le Atua. Hallelujah. O ina e atili ai ona mausali le lua mafutaga mai ia. Hallelujah. Seek Him first and His righteousness, and all things shall be added unto you. Saili muamua le Atua ma lana amiotonu. Faaopoopo atu lea ia o isi mea uma. O mea e mulimuli mai, o mea na e foai e ia ia te oe. Hallelujah. A o agai mai le aufaipese, o lea la tatou sauni e ave le faafetai i le Atua. Amene. Leaga o le afiafi o le faafetai. O le upu lea a le Atua mo tatou lenei afiafi. Maintain our close relationship with Him. Faatumauina pea la tatou mafutaga vavalalata mai ia. Pei lava ona i ai le amataga mo lenei tausaga e oo mai lenei afiafi. Lea la fai faatasi le tatou taulaga faafetai ia te ia i mea ua ia faia i lou soifua ma lo tatou ola. A o le faamalosi mo oe ma au, ia faaauau pea ma faatumauina pea. Aua ne i mavae. Mea ia na faapena ona faailoa atu, e faapena ona faatumauina ai le tatou mafutaga mai ia. A mea e te le tulai mai lenei afiafi. Tama ua maea ona molimoli i lou finagalo o lau upu. E pei ona faatulagaina lenei afiafi. O le afiafi.